Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei Tirikam Amei kesengpon. Borjan constituency keparlo Rongthelu pathu aklam along kevangji ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi 2024 apharman ketalon ponji aphan Tirikam Amei kesengpon pado. Sonsi mei charipon Barim Ingti mephu Tiripi Karbi Lammet Amei lapen alohi pachinipon Joysing Tokbi chunbang Tiripi Karbi Lammet Amei pensi apor enpon. Alohi sarpo aman pen Surjya Rongphar EM Art and Culture Karbi Anglong Autonomous Council, Nobin Terang Professor, Thomson Rongpi mephu Tiripi KSA anparta manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Bangso amei ningkan esek ameipi alir alon pen pachunpon thekji aphan Tirikam Amei kesengpon along Surjya Rongphar EM Art and Culture Tirikam Amei phu lapen On Teron Tirikam chunbang atum aphansi kadokave chedonsar pen ingvaipon. Anparta kenangsotnei kaprek kaprek asan chom aphan sengpon thusi mesen me-et pen pachunpon thekji aphan ardi doklong pen chingvai chingsaiponsi mei mesen pen pachunpon. News Desk Report, Malong News.